Fakafetaʻi ki he ʻEiki pea mālō mo ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi lelei ko eni, talitali fiefia loto māfana e tokotaha kotoa pē ki heʻetau polokalama Kalofiama ko ia ʻo e pongipongi ni. Pongipongi Mōnite foki eni, ʻaho 23 ʻo ʻOkatopa ʻo e 2017, pea fakatauange pē ʻoku ʻalomālie pē ʻa e meʻa kotoa pea mei ʻapi na. Ko eni ʻetau Kalofiama ko ia ki he pongipongi ni, toʻo pē mei he taha ʻetau ngaahi lēsoni ko ia ʻo e uike ni, Teutalōnome pea ko e vahe ko ia hono 34, veesi 5 ki he veesi ko ia hono 7. Ko e lēsoni ko Teutalōnome pea ko e vahe hono 34, pea ko e veesi hono ʻuluaki ki he veesi ko ia hono 14. Ka koeʻuhi ko ʻetau taimi, ʻoku ou kole toki lau muʻa ʻetau lēsoni. Kau toʻo mai pē veesi 5, 6 pea mo e 7 ke fai mei ai ʻetau Kalofiama ko ia ʻo e pongipongi ni. Te u lau atu ia he liliu paaki motuʻa, pea ko e liliu ko ia ʻa Tōmasi Uesi. Teutalōnome vahe hono 34, veesi 5, 6 pea mo e 7, liliu paaki motuʻa, liliu ʻa Tōmasi Uesi. Ko ia naʻe pekia ai ʻa Mōsese, ko e tamaioʻeiki ʻa Sihova ʻi he fonua ʻo Mōape, ʻo fakatatau ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea naʻa ne tanu ʻi he teleʻa ʻo e fonua ʻo Mōape, ʻo hangatonu atu ki Pete-Peoli, ka ʻoku ʻikai ʻilo ʻe ha tangata hono tanuʻanga ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Pea naʻe 100 taʻu mo e taʻu ʻe 20 ʻa e motuʻa ʻa Mōsese ʻi heʻene pekia. Naʻe ʻikai fakapoʻuli hono mata, pea naʻe ʻikai mahuʻi ʻiate ia ʻa hono mālohi. Ko e kaveinga ko ia ʻetau Kalofiama ʻo e pongipongi ni ʻoku pehē hono fakalea: Ko e tangata ʻa e ʻOtua fehangahangai ia, VS, pea mo e folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Ko e talanoa mālie e talanoa ni kapau te ke toki maʻu faingamālie pea ke lau, ko e vahe fakaʻosi eni e tohi ʻa Teutalōnome, Teutalōnome, pea ko e vahe ko ia hono 34. Ko e ngaahi veesi ko ia naʻa ku lau ko e veesi 5, 6 pea mo e 7, ʻoku ne fakamatala ai ʻi he pekia, pe ko e mate ko ia ʻa Mōsese ko e taki ko ia ʻi he fānau ʻIsileli, ʻi he funga moʻunga ko ia ko Nipo. Fekau he ʻOtua ke ne kaka hake he moʻunga ko Nipo, ʻo ne mamata atu ki he fonua ko ia ʻo e talaʻofa. Pea fakahā he ʻOtua kiate ia ʻa e fonua ko ia ʻo e talaʻofa. Ko Kēnani eni, ʻa e fonua ko ē naʻa ne palōmesi kia ʻĒpalahame mo ʻAisake mo Sēkope, te ne foaki ange kiate kinautolu. Naʻe kaka hake ʻa Mōsese ki he moʻunga ko Nipo, ʻo ne mamata ki he fonua ʻo e talaʻofa. Ka ʻikai ke ne aʻusia, ka ʻikai ke hū ki ai, ka ʻikai ke ne kai ʻa e huʻakau, pe ko e honi ʻo e fonua. Mamata pē, ka ʻikai ke ne aʻusia. Mamata pē, ka ʻikai ke hū ki ai. Mamata pē, ka ʻikai ke ne ʻahiʻahiʻi pe te ne hanga taste ʻa e fonua ko ia ʻoku taku ko e fonua ʻo e talaʻofa, pe ko Kēnani. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe taha ʻi heʻetau ngaahi moʻui, ʻoku tau mamata pē ki he tāpuaki, tau mamata pē ki he palōmesi ʻa e ʻOtua ka ʻoku ʻikai ke tau aʻusia ʻo ʻinasi ai. Pea ko e leva ʻa hono ʻuhinga ʻe kāinga. Ko e taha ʻa e fehuʻi ʻoku pehē, pe ko e hā e ʻuhinga naʻe ʻikai ke aʻu ai ʻa Mōsese, ka ne ngata ʻi he founga, moʻunga ko ia ko Nipo. Ko e tefito ia fakakaukau e kaveinga Kalofiama ko ia ʻo e pongipongi ni. ʻA ia ko e fehangahangai ʻa e ongo meʻa lalahi ʻe ua. Ko e tangata ʻa e ʻOtua, naʻe fehangahangai pea mo e folofola ko ia ʻa e ʻOtua. ʻOku pehē ko e tangata ʻa e ʻOtua, pe ko e man of God, ʻoku fehangahangai pe ʻoku versus ia pea mo e word of God. Ko Mōsese ko e tangata taki ʻiloa, taku pē ko Mōsese ko e tangata fakavaivai. Ko Mōsese ko e tangata taki ʻiloa mo ongoongoa. ʻOku pehē he kau Bible scholar ko Mōsese ko e faifekau ia he siasi tokolahi taha ko ia ʻi māmani, naʻe lau miliona ʻa ʻIsileli he taimi naʻa ne taki mai ai kinautolu, pea pehē ki he taʻu ʻe 40 ʻenau fononga ko ia ʻi he toafa, naʻe ʻi ai pea mo e fānau naʻe fanauʻi ia ʻi he toafa. Ko Mōsese ʻa e faifekau ʻiloa moʻoni. Ko Mōsese ʻa e taki ʻiloa, ko e tokotaha ia naʻa ne fai hono fakahaofi ʻa ʻIsileli, ko e taki ia. Pea lahi mo e ngaahi meʻa naʻa nau fou ai he toafa, kae tō atu e ngaahi meʻa naʻe fai ʻe Mōsese maʻa e fānau ko ia ʻa ʻIsileli. Ko Mōsese ko e faifekau lelei, ko e faifekau ʻiloa, anga fakavaivai, tō atu ʻa ʻene taki. Ko e palopalema ko ē naʻe hoko, ko eni ke fakamatala atu kiate koe, pea ʻoku pehē he kau Bible scholar, ko e taha ia e ʻuhinga naʻe ʻikai ke aʻu ʻa Mōsese ki he funga moʻunga, ki he Kēnani talaʻofa, kae ngata pē moʻunga ko Nipo. ko e talaange ʻe he ʻOtua kia Mōsese ke ne ʻalu ʻo taaʻi e fuʻu maka. ʻA ia ko ʻEkisotosi ia pea ko e vahe ko ia ʻa hono 17. Ko e fuʻu maka ia ko ia ʻi Hōlepi. ʻAlu atu ʻa Mōsese mo ʻene tokotoko ʻo taaʻi e fuʻu maka. Koeʻuhi ko e hanu ʻa ʻIsileli ʻikai ke ʻi ai ha vai pea ne taaʻi e fuʻu maka ʻi Hōlepi. ʻEkisotosi 17. Kātaki pea ke toki lau ʻa e ʻEkisotosi 17 ʻoku ʻasi ai e talanoa ko eni. Pea taaʻi ʻe Mōsese e fuʻu maka, haʻu mei ai e vai ʻo inu ai ʻa ʻIsileli. Pea fononga mai leva ʻa ʻIsileli he toafa. Ko ʻenau aʻu mai ko ia kia Nōmipa pea ko e vahe hono 20, Nōmipa 20, kātaki ʻo lau ʻEkisotosi 17 ē, Nōmipa 20. Nōmipa 20, talaange leva ʻe he ʻOtua kia Mōsese ke ne ʻalu ʻo lea ki he maka, ki tāfituʻu pē ai, fakatokangaʻi ʻEkisotosi 17, talaange ʻe he ʻOtua ke ʻalu ʻo taaʻi ʻa e maka ʻi Hōlepi. Nōmipa 20, talaange ʻe he ʻOtua kia Mōsese ke ne ʻalu ʻo lea ki he maka. Pea ko e ʻalu atu ko ē ʻa Mōsese naʻa ne mamahi ʻaupito he kakai, ʻita ʻaupito ʻa Mōsese he kakai. Pea ko ʻene ʻita ko ia ʻi he kakai ko e ʻuhinga ko e, ʻai hake pē meʻa hano, ʻai hake pē meʻa hano, ʻai hake pē meʻa hano. Hangē ha kiʻi pēpē, ʻai hake pē meʻa hano. Pea ko ʻene ʻita ʻi he kakai. ʻAlu atu pē ʻa Mōsese ʻo ʻikai ke ne lea, ka ne taaʻi ʻe ia e fuʻu maka. Taʻofi ai, ka tau feinga ke tau hanga ʻo ʻanalaiso. Ko ʻEkisotosi 17 ko e fuʻu maka ko ia ʻi Hōlepi, naʻe talaange ʻe he ʻOtua ke ne ʻalu ʻo taaʻi. Nōmipa 20, talaange ʻe he ʻOtua ke ʻalu ʻo lea. ʻAlu atu ʻa Mōsese ia ʻo ne taaʻi e fuʻu maka. Taʻofi pē ai. Ko hono veteki ko ē ʻe he kau Bible scholar, ʻo nau pehē, naʻe peisi e meʻa naʻe fai ʻe Mōsese, koeʻuhi ko ʻene experience, pe ko ʻene aʻusia ʻo e ʻaneafi pe ko e kuohili. Manatuʻi ko e aʻusia ʻa Mōsese, naʻa ne ʻosi taaʻi e fuʻu maka ʻi Hōlepi, pea ko ʻene taaʻi naʻe haʻu mei ai e vai. ʻI he talaange ko ē ʻe he ʻOtua ʻi Nōmipa 20, ke ne ʻalu ʻo lea ki he maka, ko e foʻi aʻusia foʻou ia. Teʻeki ai ke fetaulaki ʻa Mōsese mo e foʻi aʻusia ko ia, ko e lea ki he maka, pea haʻu mei ai e vai. Ko e aʻusia pe ko e experience ko ē naʻe ʻosi ʻi ai ʻa Mōsese, naʻa ne ʻosi taaʻi ʻe ia e fuʻu maka kimuʻa, pea haʻu mei ai e vai. Ko e toe pehē atu ko ē ke toe liliu e foʻi founga, ke ke ʻalu pē ʻo lea ki he maka, ko e foʻi new experience ia kia Mōsese. Pea koeʻuhi ko e taʻetaʻepau ʻa Mōsese ko ē pe lea ki he maka pea haʻu mei ai e vai. Pea pehē ʻe Mōsese te u toe ngāueʻaki pē foʻi founga ko ē naʻa ku ngāueʻaki ia kimuʻa ʻi he maka ʻi Hōlepi ʻo ne taaʻi. Ko e foʻi maumau, ko e foʻi palopalema, he ʻoku talangataʻa e foʻi meʻa ko ia mei he meʻa naʻe tala atu ʻe he ʻOtua. Matamata ʻi heʻetau fononga pilikimi ʻoku fai he moʻui ni, ʻoku meimei peisi ʻetau moʻui ʻi he experience. Ko e hā e meʻa naʻa ke fai he kuohili, pea ola lelei. Pea matamata ko e meʻa ia te ke toutou repeat ʻi he kahaʻu. ʻAi hake pē meʻa te ke taaʻi e maka, ʻai hake pē meʻa te ke taaʻi e maka, ʻai hake pē meʻa te ke taaʻi e maka. Tā koā kuo ʻosi liliu ʻa e ʻOtua ia ʻo ʻikai ke toe ngāueʻaki e tā, kae ngāueʻaki e ʻOtua e hā, lea. Ka ke kei fetakai pē koe he tā, ke kei fetakai pē koe he tā. Naʻe ʻi ai e faʻahinga founga naʻa tau fakalele mai ʻaki e ngāue kimuʻa ʻa e siasi. Tā koā kuo liliu e ʻOtua ia ʻene founga, ʻo ʻikai ke toe ngāueʻaki e tā, kae ngāueʻaki e lea. Ka ke kei tā pē koe, kei tā pē koe, kei tā pē koe. Meimei ko e foʻi founga ia naʻa ke tupu hake pea mo ia. Meimei ko e founga naʻa ke tupu hake ʻi Tonga, ʻai hake pē meʻa ko e tā e finemotuʻa, ʻai hake pē meʻa ko e tā e fānau. Tā koā kuo ʻosi liliu e ʻOtua pea tuku ai e tā ka ke hā, ka ke lea. Lea ki he finemotuʻa, lea ki he fānau, he ʻoku tapu e tā ʻi Nuʻusila ni ko e meʻa te ke ngāue pōpula ai. ʻOsi change ʻe he ʻOtua ʻa e tā ʻi he fuʻu maka, ʻi he hā, ʻi he lea e fuʻu. Sio, mahuʻinga ʻaupito ke ke mātuʻaki tokanga ki he ʻOtua. Ko e palopalema ʻuluaki ʻo Mōsese naʻe peisi ʻene moʻui he experience. Ka ʻikai ke peisi ʻi he meʻa ʻoku talaange ʻe he ʻOtua. ʻI he taimi ʻe taha, ʻoku tala atu ʻe he ʻOtua e meʻa kiate koe ke ke fai, ʻikai ke ke fai ʻe koe. Ka ke fai ʻe koe ʻa e meʻa koeʻuhi ko hoʻo foʻi aʻusia ia ʻi he ʻaneafi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e mana ʻo e ʻaneafi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e aʻusia ʻo e ʻaneafi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e maka ʻi Hōlepi naʻa ke taaʻi pea haʻu mei ai e vai. Ko e maka ko ia Nōmipa 20. He ʻikai ke toe tatau ia pea mo e hā, mo e maka ʻi Hōlepi. Ko Hōlepi naʻe taaʻi. Ko Nōmipa 20, speak. Oh, hallelujah. ʻOku ke fakatokangaʻi e ʻOtua. Manatuʻi ko ʻenau fononga pē, ko ʻenau fononga ki he promised land. Ko ʻenau fononga kimuʻa. Pea ko e ʻOtua ʻoku ne tokonaki meʻa foʻou. ʻO fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻe kāinga, ʻoku ne tokonaki meʻa foʻou. Kapau naʻe mana ʻa e ʻOtua kiate koe ʻi he kuohili he founga ko e taaʻi, ʻo teuteu koe ki he liliu, ē? We need to prepare us to shift, ē? Ke change kitautolu ki he meʻa foʻou. Pea kehe, ʻalu atu ʻa Mōsese ia ʻo ne taaʻi e fuʻu maka. ʻUhinga ʻene taaʻi e fuʻu maka ko ʻene ʻita he kakai, ʻita ʻaupito ʻa Mōsese he kakai, he meʻa hano. ʻEi, kiʻi tokanga ki he ʻita, tokanga ʻaupito ki he fakatuʻutāmaki ʻa e faʻahinga loto ko ia ʻa e ʻita. Koeʻuhi ko ʻene ʻita he kakai, fai ia e meʻa fehālaaki. Fai ia e meʻa fehālaaki ʻa e ʻOtua. Sio, mahuʻinga ke ke tokanga koe ki he ʻita. Ko hono ʻuhinga, he kapau he ʻikai te ke lava mapuleʻi ʻa e ʻita, te ke fai ʻe koe e meʻa ʻoku toe kovi ange. Foʻi lea ko ia ko e angahala, ko ʻene fuofua ʻasi he Tohi Tapu ko Sēnesi pea ko e vahe hono 4. Taimi kotoa pē ʻoku fuofua ʻasi ai ha foʻi lea ʻi he Tohi Tapu, ngaahi tokāteline ʻo ha faʻahinga meʻa, tatau pē pe ko e hā ha lea. Ko e palati, ē, ko e covenant, ko e faʻahinga lea pē, aʻu pē ki he marriage, pe family, family, pe ko e hā. Taimi kotoa pē ʻoku toutou aʻu, ʻoku ne fuofua ʻasi ai he Tohi Tapu, ko e lao pē foki ia ʻa e hermeneutics, pe ko hono fakatonulea ko ia e Tohi Tapu. ʻOku mahuʻinga pē ke ke tokanga ki ai he ʻoku ne hanga ia ʻo fofola e foʻi tokāteline, pe ko e foʻi foundation ʻo e tokāteline meʻa ko ia. Ko e fuofua ʻasi e foʻi lea ko e angahala ʻoku ʻasi ia ʻi he tohi Sēnesi pea ko e vahe ko ia hono 4. ʻOku ke ʻosi meaʻi pē ko Sēnesi vahe 4. Sēnesi vahe 4, ko hono tāmateʻi ko ia ʻe Keini ko ia ʻa ʻĒpeli, hono tehina. Ka ko ʻene ʻasi ko ia ʻi he foʻi tokāteline ko ia ʻa e angahala, ko ʻene fuofua ʻasi ʻana ko e hā, ko e ʻita ʻa Keini ʻia ʻĒpeli. Pea kehe ai hono mata. Tokāteline ia ʻa e angahala ʻoku fatu ia ʻi he Sēnesi vahe hono 4. Pea ko ʻene fatu ko ia, ko e ʻita, ko e aka tefito ia ʻa e angahala. Pea kehe leva hono mata. Pea na fononga atu he ngoueʻanga pea ne tāmateʻi ai ʻe Keini ʻa ʻĒpeli. Tokanga ki he ʻita, he fuʻu fakatuʻutāmaki ʻaupito ia. Meimei ko e aka tefito ia ʻo e angahala. Ko e taimi ʻoku te ʻita ai, pea kehe ai ho mata. ʻOku ʻi ai e kau taimi ʻoku nau ʻita ai, hangē ko ē ʻoku fai kehe honau mata. Hangē ʻoku tepa honau mata. Hangē ʻoku takaʻuli honau mata. Hangē ʻoku fai kehe honau. Ko e kalasi hangē ʻoku tete. Tokanga ʻaupito ki he ʻita. He te ke fai ʻe koe ʻa e meʻa ʻoku toe kovi ange. ʻIta Mōsese he kakai, te fai e meʻa ʻoku toe kovi ange. ʻUhinga naʻa ne taaʻi e maka, ko ʻene ʻita he kakai, ʻaki pē meʻa hano, ʻaki pē meʻa hano. Pea ne fai ia e meʻa fehālaaki mo e meʻa naʻe talaange. Pea ʻoatu ʻe he ʻOtua ke lea, ʻalu ia ʻo tā. ʻOku fuʻu fiemaʻu ke tonu hoʻo fanongo. Kapau pehē atu e ʻOtua ke ke lea, lea. Kapau pehē atu e ʻOtua taaʻi, taaʻi. Naʻa ne pehē atu he moʻunga, he maka ʻi Holepi, taaʻi, taaʻi. Naʻa ne pehē atu ʻia Nōmipa 20, lea, lea. Ko e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ne fai noaʻia pe lea noaʻia pe pehē ʻoku homo toʻo ha lea, no, no. Ko e meʻa ko ē ʻoku ne tala atu, ʻoku ne ʻuhinga atu. ʻIkai foki ke mahino kia Mōsese. ʻUluaki Kolinitō, pea ko e vahe hono 10, veesi hono 4, ko e context e foʻi talanoa, ko e talanoa ʻa Paula ki he siasi ʻo Kolinitō, ʻa e meʻa naʻe fou mai ai ʻa ʻIsileli he toafa. ʻUluaki Kolinitō 10 ia. Ko e veesi ko ia hono 4, fakaʻosi ko ia e veesi, veesi 4, ʻUluaki Kolinitō 10, check ange. ʻUluaki Kolinitō 10 veesi 4, pehē ni hono fakalea, pea ko e maka ko ia ko Kalaisi. Sai. ʻOsi taaʻi ʻe Mōsese e fuʻu maka ʻi muʻa ko Holepi, ʻEkisoto 17. Maka ko eni ko ia Nōmipa 20. Talaange ʻe he ʻOtua ki hono ke toe taaʻi ke ʻalu ʻo lea. ʻIkai ke mahino ia kia Mōsese. Ko ʻene taaʻi tuʻo ua ko ē e fuʻu maka ʻi he Nōmipa 20, ʻoku hanga leva ʻe Mōsese ia ʻo violate ʻa e palani ko ia ʻa e ʻOtua. Maumauʻi. Ko e lea violate ʻi he ʻuluaki lea ʻoku ʻuhinga ia ki he taimi, ko e ʻoatu ko ē lao kiate koe ʻi ha laʻi pepa. Ko e taimi ko ē ke haehae ko ē ʻa e lao ko ia lī, konisitūtone ko ia lī, maumau. Ko e taimi ko ē ʻoku ke loloʻi ai ko ē ʻa e ʻā, ka ke kaka atu ko ē ki ha ʻapi, ko e violate. ʻA ia ko e ʻuhinga ke tāmoloki, ke haehae, ʻoku ʻikai ke pehē atu ko ē ko e hā. Ē? Meʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻe Mōsese, taaʻi ʻe Mōsese e fuʻu maka ʻi Nōmipa 20, fuʻu maka ia ʻe ua. ʻA ia ko e ʻuhinga, ko e maka ko ia ko Kalaisi. Ē? Ko e palani ko ē ʻa e ʻOtua, ko Kalaisi ʻe taaʻi tuʻo taha pē, ʻe mate tuʻo taha pē ʻi he kolosi. Koeʻuhi ko ʻene foʻi taaʻi tuʻo ua, ʻoku ʻuhinga ia ko Kalaisi ʻe hā, ʻe mate tuʻo ua. Hanga leva he foʻi meʻa ko ia ʻo ne hanga ia ʻo maumauʻi pe violate ʻa e palani ʻa e ʻOtua. ʻUhinga ia naʻe ngata ai ʻa Mōsese he moʻunga ko Nipo. Ko e kaveinga ko ē ʻo e Kalofiama ʻo e ʻaho ni ʻoku pehē ni: Ko e tangata ʻa e ʻOtua fehangahangai pea mo e folofola, ʻa ia ko e man of God versus word of God. Naʻa ku talanoa atu ko Mōsese ko e tangata ʻiloa, taki ʻiloa, faifekau tōtō atu, tangata angavaivai, tō atu mo na Mōsese. Ka koeʻuhi ko e meʻa ko ē naʻa ne fai naʻe fehangahangai ia pea mo e folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Pea ko e taimi ko ē naʻe ʻomai ai ko ia ki he ʻOtua, ko e hā koā e meʻa te ne fai? Ko e man of God, pe ko e word of God? Fakamolemole atu. Naʻe kei fakaʻapaʻapaʻi pē he ʻOtua ia ʻene folofola ʻo mahulu hake he man of God. Ko hono ʻuhinga naʻe ngata ʻa Mōsese he moʻunga ko Nipo. Ko e ʻOtua, ʻoku ne fakaʻapaʻapaʻi ʻene folofola ʻo mahulu ange ia ʻi he tangata ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e tangata ʻa e ʻOtua, ko e man of God. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e faifekau lelei, ko e pīsope, ko e palesiteni, ko e kātinali, ko e pātele, ko e tangata fakaʻofoʻofa, tō atu, ko e lotu, ko e fakavaivai, tōtō atu. Ei, ko e taimi ko ē ʻoku ke mavahe ai mei he folofola ko ia ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua, ʻoku ne ʻona ia ʻene word rather than the man of God. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko hono ʻuhinga ē, he ʻe toe lava pē ʻo fetongi atu ʻa e tangata ia ʻa e ʻOtua. Ka ko e word of God, ʻoku ʻikai ke toe lava ia ʻo toe change. Still there. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ʻona ai he ʻOtua ʻa e word, māʻolunga hake ia he hā, ʻi he man of God. ʻUhinga naʻa ku talanoa atu ko Mōsese, he is a great man of God. Tōtō atu. Ka ko e ʻaho pē ko ē naʻe misi ai pea mei he word, ʻoku ʻikai ke leva ke toe tokaʻi ia he ʻOtua. Ka ʻoku tokaʻi he ʻOtua ia ʻa e word. Sio ki he mahuʻinga ko ia ʻetau tokanga ki he folofola ʻa e ʻOtua. Mahuʻinga. Pe ko e faifekau koe, pe ko e pīsope koe, pe ko e sētuata koe, pe ko e tīkoni koe, pe ko e mēmipa koe, pe ko e hā pē tuʻunga ʻoku ke ʻi ai, ʻoku mahuʻinga ʻaupito hoʻo tokanga ke line up hoʻo moʻui pea mo e word of God. He ko e hā hono ʻuhinga? He ko e ʻOtua ʻoku ne ʻona maʻu pē ia ʻene word. ʻUhinga pē hono tokaʻi koe, he ʻoku ke hā? He ʻoku ke moʻui ʻo fakatatau mo e folofola ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ko hoʻo moʻui ʻoku line up pea mo e word. Ko e ʻaho pē hoʻo ʻauti pea mei he word, manatuʻi eni, tatau ai pē pe ko e great man of God, pe ko e great woman of God, tatau ai pē pe ko e hā e meʻa. Ko e ʻaho pē hoʻo ʻauti pea mei he word, manatuʻi eni, ʻoku ʻona he ʻOtua ʻa e word ʻo māʻolunga ange ʻi he man, pe ko e woman of God. Naʻe tokaʻi pē koe ko e tangata koe ʻa e ʻOtua mo e fefine koe ʻa e ʻOtua, ko hono ʻuhinga he ko hoʻo moʻui naʻa ke nofo ʻi he word. Sio ki he mahuʻinga ko ē ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e ʻaho pē hoʻo mavahe mei he folofola ʻa e ʻOtua, kātaki fakamolemole, ʻe kei tokaʻi he ʻOtua ʻene folofola ʻiate koe. Ko e ʻaho ni, ko Nōmipa 20, taaʻi ʻe Mōsese e fuʻu maka. Naʻe ʻasi ai e fuʻu maka kimuʻa ʻi Hōlepi naʻa ne taaʻi ʻEkisoto 17. Pea ne toe taaʻi mo e fuʻu maka ʻi Nōmipa 20. ʻOku ne hanga ia ʻo violate ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pea koeʻuhi ko ʻene foʻi taaʻi ko ia, naʻe ʻikai fuʻu ke mahino kia Mōsese, ko e maka ko ia ʻoku ʻuhinga kia Kalaisi, he ko e meʻa kotoa pē Fuakava Motuʻa ko ʻene hulu ki he Fuakava Foʻou. Pea talaange leva ʻe he ʻOtua, koeʻuhi ko hoʻo meʻa naʻe fai ko hoʻo ʻita ʻi he kakai. Pea ʻikai ke fai e meʻa naʻa ku tala atu kiate koe, tokanga ki he ʻita, he te ke fai e meʻa ʻoku ʻikai ko e meʻa ia naʻe tala atu ʻe he ʻOtua kiate koe ke fai. Pea ko e ʻuhinga naʻe ngata ʻa Mōsese he moʻunga ko Nipo, lēsoni ʻo e ʻaho ni, ʻia Teutalōnome 34, 5, 6 pea mo e 7. Pea naʻe pekia ʻa Mōsese hono taʻu 120. Ngata ʻi Nipo, ʻo ʻikai ke aʻu ki he fonua ke ne taste, naʻa ne sio pē, ka ʻikai ke ne aʻu ki ai. Kapau leva te tau taʻetokanga ki he folofola ʻa e ʻOtua, ko e meʻa leva eni ʻe hoko, te tau sio pē ki he tāpuaki, te tau sio pē ki he blessing, te tau sio pē ki he huʻakau mo e honi, ka ʻikai ke tau taste e meʻa ko ia. Why? Because we are out from the word. Mahuʻinga ke ke tokanga ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e pehē atu ke taaʻi e fuʻu maka, ko e taaʻi. Pea kapau pehē atu e ʻOtua ke ke lea ki he fuʻu maka, lea. ʻOua te ke peisi he experience ʻo e ʻaneafi, ka ke peisi he hā? ʻI he word ʻa e ʻOtua, ʻi he folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Ko e lotu ia he ʻaho ni ke tokoni mai e Laumālie ʻo e ʻOtua, vaheʻi hao taimi pea mo e folofola ʻa e ʻOtua. Tokanga ki he meʻa ʻoku tala atu ʻe he ʻOtua. Tokanga ki he folofola ʻa e ʻOtua. Tokanga ki he rhema. Tokanga ki he logos. Ki he written word. Ki he lea ʻa e ʻOtua hono Laumālie, he ʻoku ne kei lea pē ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Naʻe ngata ʻa Mōsese he moʻunga ko Nipo. He naʻa ne hanga ʻo violate pe naʻa ne hanga ʻo maumauʻi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pehē atu ke lea ki he maka, ka ne tā. Oh, hallelujah. Ko e hā hoʻo fiemaʻu he ʻaho ni? Ko e haʻu pē ki he maka, pea ke lea ki he maka. Speak to the rock. Ke haʻu pē ʻa e pohe. Pea ko hai e maka ko ia? Ko e maka ko ia ko Kalaisi ia, ʻe kāinga. Kāinga, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e hā hoʻo fiemaʻu? Ko e hā hoʻo fieinua? Ko e fieinua, ko e fiemaʻu e meʻa, ko e maʻu e meʻa ko ia. Ko e hā e meʻa ʻoku ke fieinua ki ai, pea ke haʻu pē koe ha speak to the rock. Lea ki he maka. Lea kia Kalaisi. Tala kia Kalaisi hoʻo fiemaʻu. Tala kia Kalaisi hoʻo fieinua. Tala kia Kalaisi hoʻo fiemaʻu paʻanga. Tala kia Kalaisi hoʻo fiemaʻu vai. Tala kia Kalaisi hoʻo fiemaʻu ngāue, pepa nofonofo. Tala kia Kalaisi hoʻo fiemaʻu ke fakamoʻui e mahaki fakasino. Hey, speak to the rock. ʻOua te ke toe taaʻi. He ko Kalaisi ko ʻene pekia naʻe tā tuʻo taha pē. ʻIo, ʻoku kei fakaʻapaʻapaʻi pē koe he ʻOtua. He koeʻuhi ko hoʻo moʻui naʻa ke kei nofo line up pea mo e word. Ko e ʻaho pē mo e momeniti ʻoku you out from the word of God, ʻe kei ʻoange ange pē he ʻOtua ʻa e word, ʻa e folofola, ʻi heʻene tangata. Why? ʻI ai pē ʻaho ʻe fetongi ai e tangata. ʻOsi ʻa Mōsese, hoko mai ʻa Siosiua. Ka ko e word still there. No change. ʻE mole e langi mo e fonua, ka ʻikai ke mole ha foʻi kohi. Kae fakamoʻoni kotoa pē. Hangē pē ko e lea ʻa Sīsū ki he tēvolo. It is written. Sorry, Sētane, ka kuo ʻosi tohi. Ka ko e hā e meʻa kuo ʻosi tohi, ko e tohi ia. ʻIkai ke toe lava delete, erase. It is written. Ko e meʻa kuo ʻosi tohi, ko ʻene tohi ʻana ia. Lava pē ʻo fetongi e faifekau. ʻAlu atu e faifekau, kae faifekau. ʻAlu atu e pīsope, ka ko e word never change. ʻE Tamai, ko e lotu ia, tāpuakiʻi ho kakai he pongipongi. Tuku ange ke mau kei tangutu ʻo nofo ʻi hoʻo folofola. ʻIo, ʻe langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona, Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo Fakamoʻui.